זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא אינמיטן א שמועס וועגן חכמת יוונית, מען רעדט אויף זאכן וואס מען, פארוואס מען האט נישט געמעגט עסן קיין חזירים, ווייל אמאל איז געווען די חשמונאים האבן געהאט זייער fight, בקיצור, שטייט דארט אז מען האט דעמאלטס גוזר געווען מען טאר נישט עסן קיין, מען טאר נישט מגדל זיין קיין חזירים און מען טאר נישט רעדן חכמת יוונית, חכמת יוונית sound פון די גמרא אין די context ווי ס'איז געווען א געוויסע א געוויסע סיסטעם פון code ווערטער אדער עפעס אזוי אין Greek וואס די aristocracy האבן גערעדט צווישן זיך, און אויב דו האסט געוואלט זיין part פון די inner circle האסטו געדארפט קענען דאס. די גמרא בחכמת יוונית מי אסירא? והתניא, אמר רבי, בארץ ישראל לשון סורסי למה לי, למה? סורסי איז Syriac, יא, Syriac איז איז אראמיש, וואס איז western, די western dialect פון אראמיש, און וואס דאס האט מען גערעדט אין ארץ ישראל, דאס איז די ארץ ישראל'דיגע, דאס איז ירושלמי, רשי זאגט עס אין די אין די אין די dialect פון אראמיש, עס איז basically א corrupt version פון אראמיש. basically אזוי ווי אידיש to German. איז רבי זאגט איך פארשטיי נישט די גאנצע שפראך, יא רבי איז געווען מקורב למלכות אויכעט, רבי געווען די נשיאים דער איז א higher class nobleman אזא דאס איז רבי לא לא אזוי אזוי לא אוי לשון קודש אדער לשון יוונית רעד איין שפראך רעד רעד ווי א מענטש אבער אדער רעדסטו לשון קודש וואס דאס איז די אידישע שפראך אויב נישט רעד יוונית וואס דאס איז די lingua franca פון יענע צייטן ס'איז די חשוב'ע שפראך רעד יענע שפראך גראדע רבי'ס צייטן יוונית איז שוין נישט געווען די lingua franca. אראמיש איז גראדע געווען לכאורה. אבער אינטערעסאנט פארוואס וואס באדערט אים. כאילו יוונית איז א חשוב'ע שפראך. יוונית איז זענען צוויי Syriac איז עפעס א ביליגע שפראך. כאילו ס'איז א corrupt version פון אראמיש אפילו. okay, אמר רבי יוסי, בבבל לשון ארמי למה לי, דאס איז יענע אראמי, איז די אנדערע dialect פון אראמיש, אוי לשון קודש אדער לשון פרסי אדער Persian אדער לשון קודש, וואס רעדט מען די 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 funny שפראך? זעסטו אז נישטא קיין פראבלעם מיט רעדן Greek, פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, לשון יווני לחוד וחכמת יוונית לחוד, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ווען מ'רעדט פון חכמת יוונית מיינט מען נישט די די proper language פון יוונית, מען רעדט פון די די אנדערע סיסטעם פון די די חכמת יוונית. פיין ואמר רבי יהודה אמר שמואל משום רבי שמעון גמליאל איני עוללה לנפשי מכל בנות עירי, אז ער דרש'נט א פסוק דארט אין איכה אין איכה אז אז ער וויינט אויף אלע די קינדער פון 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 זיין שטאט ווען ער איז אויפגעוואקסן, חמש מאות אלף ילדים היו בבית אבא, עס איז געווען טויזנט קינדער אין די אין די household פון רבי גמליאל וואס איז געווען די נשיא, חמש מאות מהם למדו תורה חמש מאות מהם למדו חכמת יוונית. פינף האבן הונדערט האבן געלערנט תורה פינף הונדערט האבן געלערנט יוונית, ולא נשתייר מהם אלא אני, כי אני בן אחי אבא בעשיה, בן אחי אבא בעשיה, ס'איז נישט איבערגעבליבן פון די גאנצע זאך, פון די גאנצע בית אב איז קיינער נישט איבערגעבליבן חוץ פון צוויי חברה, און ממילא זעסטו ער באוויינט רבי גמליאל, ווי האט רבי גמליאל אינדערהיים געלאזט 500 קינדער לערנען חכמת יוונית אויב ס'איז געווען א גזירה קעגן דעם? איז זאגט די גמרא, אמרי שאני בית רבי גמליאל שהיו קרובים למלכות. רבי גמליאל'ס שטוב זענען געווען קרובים למלכות, און ממילא זיי האבן געדארפט קענען רעדן, זיי האבן געדארפט קענען פארשטיין די די רמזים, זיי האבן געדארפט קענען זיין אין די אין די know, יא, דו גייסט דיך דרייען דארט דארפסטו וויסן וואס מען רעדט. כדתניא, המספר קומי, איינער וואס שערט זיך א גוי'אישע haircut, הרי זה מדרכי האמורי, איז עס מדרכי האמורי, איז דעמאלטס איז עס געווען אז מ'האט גענומען א haircut אין די front מ'האט געלאזט די back נאר די back וואקסן, דאס איז געווען די גוי'אישע haircut דעמאלטס, דאס איז דרכי האמורי, דאס טאר מען נישט טון, אבטולמוס באריב התירו לו לספר קומי מפני שקרוב למלכות, אים האט מען געלאזט ווייל ער איז געווען מקורב למלכות, ער האט געדארפט קענען זיין דארט און טון און שתדל'ן און פועל'ן, איז אים האט מען געלאזט, אבער רבי גמליאל התירו לספר חכמת יוונית מפני שקרוב למלכות, און רבי גמליאל האט מען געלאזט רעדן חכמת יוונית ווייל זיי זענען געווען קרוב למלכות. לא יגדל אדם את הכלב אלא אם כן קשור בשלשלאות, מען טאר נישט מגדל זיין א הונט נאר אויב ער איז צוגעבינדן מיט chains. תנו רבנן לא יגדל אדם את הכלב אלא אם כן קשור בשלשלאות, המגדלו בעיר הסמוכה לספר. א שטאט וואס איז אויפן גרעניץ מעג מען ווייל דארט איז דא די dangerous גוים, מען האט מורא פון די פון די חברה דארט, איז דארט קענסטו האבן א watch dog, א dangerous dog, אבער וקושרו ביום ומתירו בלילה, בייטאג דארף ער זיין צוגעבינדן, ביינאכט ווען דו האסט מורא, דעמאלטס קענסטו אים לאזן לויפן, קענסטו אים לאזן פריי. תניא רבי אליעזר הגדול אומר, המגדל כלבים כמגדל חזירים, איינער וואס איז מגדל כלבים איז כאילו ער איז מגדל חזירים, זאגט די גמרא למאי נפקא מינה אז דאס איז אזוי ווי יענץ, זענען ביידע אסור, למאי נפקא מינה, זאגט די גמרא למיקם ליה בארור. וואלט זיך געשטאנען אז ארור איינער וואס איז מגדל חזירים איז אויך ארור איינער וואס איז מגדל א כלב. אמר רבי יהודה, אמר רבי יוסי בר מניומי אמר ר' נחמן בבל כעיר הסמוכה לספר דמי, תרגמה נהרדעא. מען רעדט אז נהרדעא איז כעיר הסמוכה לספר ווייל דארט איז דא גוים און ממילא מען האט מורא פון די גוים קען מען דארט מגדל זיין א כלב. again מען דארף צובינדן בייטאג און לאזן גיין ביינאכט. דרש רב דוסתאי דמן בירי, ובניחא יום ישיבה שם רבבות אלפי ישראל, ללמדך שאין שכינה שורה בישראל פחות משני אלפים ושני רבבות, אז אז די שכינה כי מה השם רבבות אלפי ישראל מיינט אז ווען ס'איז דא 22 טויזנט אידן איז דא השראת השכינה. נו, שטעל דיך פאר. שטעל דיך פאר ס'איז דא שני אלפים ושני רבבות חסר אחת. והיתה אשה מעוברת בעיניים איז געווען א אשה מעוברת וראויה להשלים און ס'גייט אט אט זיין 22 טויזנט, ונבח בה כלב והפילה, נעמט עס אגרם שוין שטארק מישראל. פשט איז, די חשבון איז אזוי, ער מיינט צו זאגן אוודאי טוט אים וויי אז די פרוי אליין פארלירט א קינד, דאס איז נישט די point. וואס ער זאגט איז אז דו מיינסט דו האסט א dog, וואס איז די ערגסטע זאך וואס קען געשען? נו עפעס וועט שוין געשען. סאו די ערגסטע זאך וואס קען געשען איז אז א שכינה שטארק מיט ישראל וועגן דיך. די, נאכאמאל דאס איז נישט די פראבלעם, meaning דאס איז א פראבלעם, דאס איז די נעקסטע גמרא. ההיא איתתא דעלתא למיפא בההוא ביתא, א פרוי איז געגאנגען באקן ברויט אין א הויז, נבח בה כלבא איז די הונט האט געבילט, אמר ליה מריה, האט די האט די באלעבאס געזאגט צו די פרוי, לא תסתלפי מיניה, שקילי ניביה, איך האב שוין ארויסגענומען זיינע ציינער, איז נישט קיין danger, ער איז tamed. אמרה ליה, שקילי טובתיך, איך נעם דיינע גרויסע טובה דאס האסט געטון, ושדייה אחיזרי, און ווארף עס אויף די דערנער, כבר נח ולד, איך האב שוין מפיל געווען. איז אוודאי דא א פראבלעם אין די פרוי אליין וואס האט געטון וואס האט מפיל געווען, נאר ער זאגט ס'איז דא ramifications זענען אסאך גרעסער ווי דו קענסט טראכטן, דאס איז וואס ער מיינט צו זאגן. איז למעשה איז מבואר פון די גמרא, אה, איז למעשה פשטות מבואר פון די גמרא אז מ'קען נישט מגדל זיין א dangerous הונט, א German Shepherd, א pitbull, די גרויסע ריזיגע dogs וואס זענען dangerous, זיי לכאורה טאר מען נישט מגדל זיין אפילו אויב מ'טעימט עס. חוץ אויב איינער וואוינט אין א dangerous שטאט וואס איז טאקע dangerous, יא פאפ קיינעם נישט, אויב איינער וואוינט ממש אין א dangerous פלאץ איז דעמאלטס האט ער א היתר, פיין דאס איז דא א היתר נישט דא וואס צו רעדן. ניין. ניין. again, די גמרא פארשטייט obviously אז איינער האט personal issues דארף קענען און דארף גיין צו therapy קענען מיט זייערע issues. אבער מ'רעדט דא פון וואס general מענטשן האבן א רעכט מורא צו האבן. א גרויסע ריזיגע שרעקעדיגע dog וואס די סיבה פארוואס מענטשן האבן עס נארמאל איז אדער פאר safety אדער דאס מיינט דאך אז ס'קען בייסן, ס'מיינט אז ס'איז dangerous, איז אזא dog טאר מען נישט האלטן אין די, אזוי זאגן חזל, א שרעקעדיגע זאך טאר מען נישט, איך האב נישט נאך א דוגמא פון עפעס וואס קען דערשרעקן מענטשן וואס מען טאר נישט האבן, אבער אזא dog טאר מען זיכער נישט האבן. יעצט וואס איז מיט א puppy? א puppy פאסט נישט דא קיין איסור אין די גמרא. א puppy איז א puppy. ניין ניין ניין, טאר נישט האבן אינדערהיים, טאר נישט מגדל זיין. יעצט א גרויסע dog טאר מען נישט. איינער האט א, איינער האט לאמיר זאגן א warehouse איז נישט קיין שאלה, איינער האט א פלאץ ערגעץ וואס איז נישט אין א נארמאלע מקום ישוב, לכאורה דארט איז פשוט אז ער מעג, און דארט איז בכלל ס'דומה צו א ספר. אבער א puppy איז וואלט מען בפשטות געמעגט, פארשטייט זיך ירא שמים, יא זאל נישט, אבער. אויך איז דא א פראבלעם מיט די מוסדות, אבער אבער ס'איז לכאורה נישט נכלל אין די איסור, פשוט למען האמת, זאלן מענטשן נוצן די גמרא צו זאגן אז יא, כ'מיין עס איז גאנץ מבואר אין די גמרא די גאנצע סיבה אז מ'טאר נישט איז ווייל ס'גייט דערשרעקן מענטשן, און א puppy דערשרעקט קיינעם נישט. היי איז ווי האלט מען דא? אין פורסין נישבין ליונים, די משנה האט געזאגט אז מ'טאר נישט לייגן קיין traps פאר פייגלעך within כ'ווייס וואס איז געווען די 300 300 ריס, עפעס א שיעור וויפיל 30 ריס איז כ'געדענק נישט ווי לאנג מ'האט געזאגט יענץ איז צוויי miles עפעס אזוי איז מרחיקין את השובך ומניחן חמשים אמה ס'שטייט אין א אנדערע משנה אז מ'דארף די שובך דארף מען לייגן ווייט פון די שטאט חמשים אמה meaning דיין שובך דיין שובך, ווען דו לייגסט א שובך, איך מיין אזוי, א שובך איז א הויז פאר די פייגעלעך, okay? so ווען דו לייגסט א הויז פאר דיינע פייגעלעך דארפסטו עס נעמען ווייט פון די שטאט פופציג אמות. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, פארוואס דארף ער, פארוואס דארף עס זיין נאר, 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 זעסט אז פייגלעך פליען פופציג אמות, זיי פליען נישט דרייסיג ריס, זיי פליען נאר פופציג אמות. איז פארוואס זאגסטו אז דא איך מעג לייגן פופציג אמות מעג איך לייגן א הויז, אבער א trap מעגסט נישט לייגן פאר אסאך מער פאר 2000 אמות, איז פארוואס? וואס איז די חילוק? די פייגלעך פליען פופציג אמות זיי פליען אדער זיי פליען טויזנט אמות? זאגט די גמרא. מי אזלי כולי האי, זיי גייען אזוי ווייט, זיי גייען דרייסיג ריס, והתנן מרחיקות שופכין מנו חמישים אמה, אמר אביי, מישט שייט טבעי, זיי פליען זייער ווייט, אבער כסאי בחמישים אמה מעליא, זיי עסן די ערשטע פופציג אמות לעבן די שטאט, וועגן דעם ווען דו לייגסט א הויז פאר דיינע פייגעלעך, דארפסטו גיין פופציג אמות אוועק פון די שטאט אזוי זיי זאלן נישט עסן פון מענטשנ'ס פריוואטע זאכן, אבער פליען סתם, דאס פליען זיי אפילו ווייטער, וועגן דעם מעגסטו נישט לייגן קיין trap, ווייל דו גייסט trap ן איינעמ'ס פייגעלעך. פרעגט די גמרא, מישט שלשים ריס ותו לא, זיי גייען נאר דרייסיג ריס, והתניא, בישוב אפילו מאה מיל לא יפרוס, אז אין א שטאט אפילו די שטאט איז הונדערט מיל גרויס, טארסטו נישט לייגן א trap אין דער שטאט, און ממילא פארוואס זאגסטו אז זעסט אז זיי פליען אפילו מאה מיל, איז אויב אזוי אינדרויסן פון די שטאט זאלסטו אויך נישט מעגן מאה מיל, רבי יוסף אמר בישוב כרמים רבה אמר בישוב שובכין, אז אויב ס'איז דא שובכין אדער כרמים די גאנצע וועג איז דעמאלטס פארן זיי גייען זיי סאך ווייטער, אבער סתם אויב איז דא א שטאט און נאכדעם איז דא א ליידיגע שטח איז דעמאלטס זאלן זיי נאר גיין דרייסיג ריס און זאלן נישט גיין ווייטער. פרעגט די גמרא אויב מ'רעדט פון א ישוב שובכים איז תיפוק ליה משום שובכין גופייהו איז דעמאלטס פארוואס דארף מען גיין איז דעמאלטס פארוואס דארף מען גיין פארוואס זאגסטו אז די פראבלעם איז אז מ'דארף גיין ווייל כ'האב מורא אז מענטשן גייען קומען פון די פייגעלעך פון די שטאט גייען קומען אויב דו האסט נישט קיין פראבלעם פון די פייגעלעך פון די שטאט, פון גנב'נען פייגעלעך פון די שטאט, דו האסט דאך דא שובכים אליין, און ממילא וואס דארפסטו דאגה'נען וועגן די פייגעלעך פון די שטאט? די גמרא, ניין, ס'איז נישטא קיין פראבלעם דא פון די פייגעלעך פון די שטאט, איבער סיימא בדעובד חמי, איבער סיימא בדהפקר, איבער סיימא בדידי. מאיזה סיבה שהיא, די פייגעלעך פון די שובכים דא זענען נישט קיין פראבלעם, אדער ווייל די פייגעלעך זענען הפקר, אדער ווייל די פייגעלעך באלאנגען פאר א גוי, אדער ווייל די פייגלעך זענען זענען זיינע אייגענע פייגלעך, אבער היות ס'איז דא א constant דאס פון שובכים, גייען די פייגלעך פליען ווייטער. הדרן עלך פרק מרובה. פיין. יעצט גייען מיר אריין צו די סוגיא וואס געשעהט ווען איין מענטש איז מזיק א צווייטן, face to face, פשוט'ער מזיק, physically, ער physically attack ט א אנדערע מענטש, איז החובל בחבירו חייב אדם חמשה דברים. איינער וואס איז חובל אין א צווייטן, איינער וואס מאכט א בובו פאר א צווייטן, דארף דארף צאלן פינף תשלומין, וואס זענען די פינף? די פינף איז אזוי, נזק איז וויפיל דער מענטש איז געווארן devalued, האסט א סכסוך מיט א מענטש, און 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 אפשניידן די הענט איז אביסל א עקסטרעמע דוגמא, אבער לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ער האט אפגעשניטן די האנט פון א מענטש, און וואס איז דא געשען? איז געשען אסאך זאכן, ערשטנס, איז דא medical הוצאות, יא, דער מענטש גייט האבן א infection, און דאס מ'דארף גיין צו א דאקטער, מ'דארף לייגן bandages, די medical הוצאות. נאכדעם איז דא די fact אז דער מענטש האט אמאל געהאט א האנט און היינט האט ער נישט קיין האנט, so דו האסט אים גע damage ט, פשוט האסט אים מזיק געווען אלס א מענטש, זיין value אלס א human being איז אראפ. דארף מען evaluate ן וואס איז די חילוק, וואס איז די monetary חילוק צווישן א מענטש וואס האט א האנט און א מענטש וואס האט נישט קיין האנט. איז די איינציגסטע וועג אונז קען מען evaluate ן די פרייז איז ווען מען evaluate עכט מענטשן אויף א market ווי מען פארקויפט מענטשן, און דארט עסטו זען וויפיל פארקויפן זיי א מענטש וואס האט א האנט, וויפיל פארקויפן זיי א מענטש וואס האט נישט קיין האנט, פארשטייט זיך ס'קען זיין א tremendous חילוק, so דאס איז פאר די עצם devalue. יעצט אז מען האט שוין devaluated דעם מענטש, יא דער מענטש איז געגאנגען פון זיין ווערט פופציג טויזנט דאלער צו זיין ווערט פינף טויזנט דאלער, יעצט דער פינף טויזנט דאלערדיגער מענטש סוף כל סוף דארף קענען ארבעטן, ער קען נישט ארבעטן, יעצט וואסערע ארבעט קען א פינף טויזנט דאלערדיגע מענטש טון? ער קען טון געוויסע ארבעטן, וואס קען ער טון? א toll booth מיט די אנדערע האנט? okay. ניין, מ'דארף קענען זיצן דארט און ציילן געלט, וועלכע ארבעט קען ער טון? האלטן די טיר אפן? ניין, ס'איז זיכער ער קען טון אנדערע זאכן. ניין, עפעס דארף ער קענען, ס'איז זיכער דא ארבעט. ניין זיי הענט גייט ווייטער. וועט ער טוישן די אה איך קען נישט. איינער דארף טראכטן מ'דארף אויפקומען מיט עפעס א דזשאב. אה קען זיין א taxi driver. קענסט זיין קיין taxi driver? מ'דארף האבן ביידע הענט פאר taxi driver? דו drive סט מיט ביידע הענט? ניין איך גלייב אז ער קען זיין א taxi driver. קען נישט זיין? גערעכט איך וואלט אויך נישט. איז דא office work? ניין, מ'דארף ביידע הענט צו טיילן. איך טראכט פון א דזשאב וואס ער קען טון. מאך א אנדערע אינדזשין. איין מינוט. ניין, מ'דארף, by the way, איינער טאקע, א construction site manager דארף האבן ביידע הענט? okay, in any case, איך ווייס. איין מינוט, בקיצור, איז דא לאמיר זאגן א שוואכערע ארבעט וואס ער קען יא טון, איז דאס, די גמרא'ס דוגמא פאר דעם איז א שומר קישאים, ער זיצט, ער זיצט אין די פעלד. און ער וואטשט, ער איז א presence, אפילו מענטשן מענטשן גייען נישט קומען גיין ווייל ער זעט, למעשה ער האט אויגן, איז איז א effective scarecrow אויך ווייל ער קען דיך זאגן, ער זעט מענטשן, מענטשן זעען אים און ער קען זען און ער קען report ן, און ער קען שרייען און ער קען רופן אנדערע מענטשן, ער קען טאקע אפשר נישט נאכלויפן און יענעם עפעס טון, ער קען אים נאכלויפן אבער ער קען אים נישט עכט מזיק זיין. על כל פנים ער איז גענוג פאר א שומר, וואס צאלט מען דער שומר? מען צאלט אים pennies אבער מען צאלט אים געלט. די ארבעט קען ער נישט טון ווי לאנג ער איז אין בעט. so די ארבעט גייסטו אים דארפן צאלן דאס הייסט שבת, און די אנדערע זאך מ'דארף טון איז בושות. ס'איז בזיונות נעבעך זיך ארום צו דרייען אזוי, מענטשן קוקן, ס'איז א סטיגמע, מענטשן נישט קיין שידוכים, ס'איז א שווערע זאך. איז ממילא דאס דארף מען צאלן פאר די בושות. איז לאמיר גיין. החובל בחבירו, חייב אדם משום חמשה דברים. דארף צאלן פינף זאכן. נזק, איז די עצם devalue, אה, צער האט מען נישט געשמועסט, צער איז פשוט די pain וואס דו האסט אים געגעבן. די pain איז אויך א זאך וואס איז געלט, חוץ פון די devalue אין די זאך, וויפיל מען evaluate pain, און מיר זעהן אין די גמרא ס'איז א שווערע זאך צו evaluate ן אבער ס'איז דא א סיסטעם, ווייל למעשה יעדע מענטש איז גרייט, ס'איז דא א פרייז פאר יעדע זאך, די אלטע יסוד, ס'איז דא א פרייז, די שאלה איז וואס איז די פרייז again, מען רעדט נישט אז איך גיי, וואס איז די פרייז איך זאל דיך אפשניידן די האנט, ווייל דאס דאס טאקע וואלט רוב מענטשן נישט גענומען קיין געלט פאר, אבער די pain פון דעם, די pain, וואס וויפיל איז די pain ווערט? איז דאס קען מען evaluate ן, פיין, דארף מען וויסן וויאזוי מען evaluate עס, אבער דאס, דאס איז דאס, פיין, צער, ריפוי, די רפואה, שבת, איז די, איז די unemployment, און בושות, נזק כיצד? סימא עינו, האט אים בלינד געמאכט די אויג, קטע ידו, האט אים אפגעהאקט די האנט אדער די פיס שבת רגלו רואה אותו כאילו עבד נמכר בשוק, וויפיל איז ער ווערט אויף די market, ושמע כמה היה וכמה יפה, וויפיל איז ער געווען ווערט פריער, וויפיל איז ער ווערט היינט, צער, קבעו בשפודו במסמר, אפילו על צפורנו מקום שאינו עושה חבורה, איינער וואס האט אפגעבריט א צווייטן, וואס דארט, ס' devalue ט אים נישט, און האט אפילו נישט קיין בובו, ער דארף נישט גיין אין שפיטאל, נאר ס'טוט וויי, אומר כמה אדם כיוצא בו רוצה ליטול להיות מצטער כך, וויפיל אזא מענטש, פארוואס אזא מענטש, וואס איז א נפקא מינה וועלכע מינע מענטש? די צבא געבט יעצט מער benefits פאר די אלע חיילים. וואס? די צבא געבט יעצט מער benefits פאר די אלע חיילים וואס קומען צוריק אן קיין פיס אדער וכדו'. יא. נישט benefits, זיי לעבן, מען געבט זיי געלט יעדע חודש. איינער וואס פארלירט זיין הענט באקומט sure. באקומט מער ווי די אנדערע. ס'ווענדט זיך ווי handicapped די מענטש איז. יא אבער. you get, they give you a certain amount, sure, depending on די injury, אוודאי. על כל פנים, איז דא רעדט מען פון די צער רעדט מען, ס'דארף זיין אדם כיוצא בו, ווייל יעדער האט אן אנדערע פרייז, right? איך גיי נישט לאזן נישט, meaning יעדע מענטש based אויף זיין income האט אנדערע השגות, ווען דו פרעגסט אים okay וויפיל וואלסטו געקענט באשטיין אז מ'זאל ארויסשלעפן דיין ציין אן anesthesia? יא לאמיר זאגן אן local anesthesia, ס'טוט געפערליך וויי, so איינער העט עס טון פאר 2000 דאלער און איינער העט עס טון פאר 70,000 דאלער, אבער ס'ווענדט זיך אויף יא אדם כיוצא בו, דאס איז זייער important זאך, ווען מען evaluate, יעצט נישט אלעס, ווען מען evaluate א האנט גייט מען נישט evaluate ן דיך מיט יענעם, מען גייט לכאורה evaluate ן אויף די slave market, אבער אבער specifically פאר די דאס פיין. ריפוי איז אז ריפוי איז הכהו חייב לרפאותו, איינער האט געשלאגן א צווייטן דארף ער אים אויסהיילן, עלה בו צמחים, ס'איז געווארן ס'איז געווארן infected די area, איז אם מחמת המכה, אויב ס'איז מחמת דאס וואס איז געשען, חייב, שלא מחמת המכה פטור, אויב ס'איז שלא מחמת המכה סתם ער האט באקומען infection איז נישט קיין no שייכות. חיותו איז בעסער געווארן ונסתרה, ס'איז געווארן ס'איז געווארן. ס'איז ארויף געקומען א בובו און ס'איז אוועק געגאנגען, ס'איז ארויף געקומען און אוועק געגאנגען, חיותו ונסתרה חיותו ונסתרה, חייב לרפאותו, חיותו כל צרכו, ס'איז בעסער געווארן אינגאנצן, אינו חייב לרפאותו, איינמאל ס'איז אינגאנצן אויסגעהיילט איז ער בסדר. meaning, וואס געשעט נאכדעם בין איך שוין נישט responsible. אויב די מ'האט established אז יעצט איז עס אוועק געגאנגען, ס'איז גוט, ס'איז בעסער געווארן, איז געענדיגט. שבת רואים אותו כאילו שומר קשיים שכבר נתן לו דמי ידו ודמי רגלו. שבת ווען איך evaluate זיין unemployment רעכן איך נישט זיין unemployment זיין פריערדיגע יכולת, ווייל אונז האמיר שוין, מ'האט אים שוין אפגעצאלט דאס וואס מ'האט אים devalued, איז יעצט צאלט מען די היינטיגע unemployment. יעצט אז דו קענסט נישט ארבעטן, וואס איז דיין unemployment? בושות איז הכל לפי המבייש ומתבייש. בושות קען מען נישט רעכענען וויפיל קאסט עס צו טון א בזיון, מבייש זיין א מענטש, ווייל דאס ווענדט זיך, יעדע בזיון איז אנדערש. ס'דא בזיונות ווען א ביליגע מענטש מאכט דיך בזיונות, איך מיין גראדע, איך האב אייביג געפילט אז היינט איז פארקערט, איך האב אייביג געפילט אז ווען א חשוב'ע מענטש מאכט מיך בזיונות איז עס אסאך גרעסערע בזיונות, אין גמרא צייטן, אז די גמרא פארשטייט, קען זיין היינטיגע צייטן אויך, אז א low life וואס א שלעפער מאכט דיך בזיונות איז דאס אסאך גרעסערע בזיונות ווייל ער האט דיך מבייש געווען. ס'איז נישט אמת אבער, meaning אז טראכט אריין א חשוב'ע מענטש מאכט דיך בזיונות. דאס זאגט די גמרא, וועגן דעם קען מען נישט תובע ווייל ס'איז אין די mind, אבער ס'איז דא א געוויסע פרייז, און פיין מיר זעהן שפעטער מער באריכות וועגן דעם. די גמרא אמאי, פארוואס צאלט מען געלט? זייט ווען צאלט מען געלט? עין תחת עין שטייט אמר רחמנא, שטייט אין די תורה עין תחת עין. נו, זאגט די גמרא אימא עין ממש, לכאורה מיינט עס א אויג ממש, אזוי איינער שטעכט איינעם אויס אויג, זאל מען אויסשטעכן די אויג, גמרא לא סלקא דעתך, ס'איז נישט מסתבר, פארוואס דתניא יכול סימא אינו מסמא עינו קטע ידו מקטע ידו, שיבר רגלו משבר רגלו, איך וואלט געוואלט מיינען אז מען טוט צוריק וואס א מענטש טוט דאס, תלמוד לומר מכה אדם מכה בהמה, שטייט מכה אדם און מכה בהמה. מה מכה בהמה אזוי ווי ווען א מענטש שלאגט א בהמה מיינט נישט דארט אז מ אז אז מען שלאגט די מענטש לתשלומין אף מכה אדם לתשלומין ואם נפשך לומר און אויב דו ווילסט עפעס ענטפערן וועל איך דיך זאגן הרי הוא אומר א אנדערע פסוק לא תקחו כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות אז זאלסט נישט נעמען געלט פאר רוצח, א רוצח וואס דארף שטארבן טאר מען נישט נעמען קיין געלט אים אויסצולייזן פון דעם, נו, וואס זע איך, וואס זעסטו פון דעם? אז לנפש רוצח אי אתה לוקח כופר, אבער פאר נפש רוצח טאר מען נישט, אבל אתה לוקח כופר לראשי אברים שאינן חוזרים, אבער פאר ראשי אברים שאינן חוזרים דארט זאלסטו יא נעמען כופר, אז דו מעגסט נישט נעמען קיין כופר ביי רוצח, ווייל רוצח איז מורא'דיג חמור, נישטא קיין וועג ארויס. אגב, ס'איז זייער וויכטיג די פסוקים, מען כאפט אפילו נישט, אבער אויב מען קוקט אביסל אין די Near Eastern laws וואס זענען געווען אין די צייטן פון די תורה, למשל די Hammurabi Code וואס דאס איז פון די פאר די תורה צייטן, איז פאר מתן תורה, דא א גאנצע פון בבל א גאנצע געזעץ בוך וואס איז אונז האבן געטראפן, די archaeologists האבן געטראפן בערך 150 יאר צוריק, און דארט איז זייער אינטערעסאנט, דארט שטייט אלע מיני laws בין אדם לחבירו, אבער דארט למשל שטייט אז אויב איינער הרג'ט א צווייטן איז א מש איז דארף מען הרג'נען דעם מענטש, אבער אויב די משפחה וויל נעמען געלט פון דעם איז דא א געוויסע פרייז און פיניש, און קען מען נעמען כופר נפש און מען הרג'נט נישט דעם מענטש, זעלבע זאך איז מיט מזנה אויכעט, איז דעמאלטס איז די מאן, דעמאלטס ווענדט זיך עס אין די מאן, אויב די מאן וויל גייט מען הרג'נען ביידע, די נואף מיט די נואפת, אבער אויב די מאן איז מוחל דעמאלטס איז מען ביידע מוחל און פיניש. איז על כל פנים. איז למעשה די תורה געבט נישט די option, ווייל ווען איינער טוט עבירה בין אדם לחבירו איז עס שוין נישט מיניג אזוי, אויב ס'איז נאר געלט קענסטו מוותר זיין די געלט, אבער בעצם אויב ס'איז אויב דו רעדסט פון רציחה אדער דו רעדסט פון לא תקחו כופר לנפש רוצח, אונז פארשטייען נישט וואס די תורה דארף אונז זאגן, אבער די תורה זאגט עס וועגן ווייל ס'איז נישט ס'איז between ס'איז די תורה'ס תביעה קעגן דיך, ס'איז נישט יענעמ'ס personal תביעה, ס'איז יא פיין, על כל פנים. זאגט די גמרא למעשה אונז האבן געברענגט צוויי פסוקים, ערשטנס מכה אדם און מכה בהמה, און נאכדעם ואם נפשך לומר אז לא תקחו כופר לנפש רוצח, פרעגט די גמרא וואס איז די וואס איז ערשט לאמיר סתם גייט די גמרא קוקן אויף יעדע פסוק באזונדער, נו, האי מכה בהמה. האי מכה. ווי שטייט דא מכה אדם מכה בהמה? אילימא מכה בהמה ישלמנה מכה אדם יומת. ס'דא א פסוק וואס זאגט אזוי, מכה בהמה ישלמנה. איינער וואס שלאגט א בהמה דארף צאלן פאר די damage, מכה אדם, איינער וואס שלאגט א מענטש, יומת, דארף שטארבן. יא, מכה אדם מיינט דא שטארבן. זאג מיר ההיא בקטלא כתיב. די מכה שטייט ווען איינער הרג'ט א בהמה דארף ער צאלן, ווען איינער הרג'ט א מענטש דארף מען אים הרג'נען. איז ווי קומט דא אריין ראשי אברים שאינן חוזרים? אלא מאי הכא, שטייט מכה נפש מכה נפש בהמה ישלמנה, איינער וואס הרג'ט א בהמה דארף צאלן נפש תחת נפש. וסמיך ליה, שטייט לעבן דעם, ואיש כי יתן מום בעמיתו כאשר עשה כן יעשה לו, אז אויב איינער גיבט א מום פאר א חבר, פאר א צווייטן, איז די מום וואס ער impose ט אויף יענעם דארף מען טון צו אים. שטעלט מען צו אזוי, זוי ווי ס'שטייט פריער מכה נפש בהמה ישלמנה, אז מ'דארף צאלן, אזוי אויך דא ווען דער מענטש שלאגט שלאגט א צווייטן כאשר יתן מום באדם, ווען ער מאכט א מום, איז אויך מיינט נישט כאשר עשה כן יעשה לו אז מ'וועט עס טון בפועל, מ'וועט צאלן אזוי ווי מ'האט געצאלט ביי בהמה. זאגט די גמרא למעשה קענסט נישט זאגן שטייט מכה מכה, ווייל דא שטייט נישט מכה מכה. ביי בהמה שטייט טאקע מכה בהמה ישלמנה, ביי די אדם שטייט כי יתן מום באדם, שטייט נישט כי יכה איש את חברו. זאגט די גמרא האי לאו מכה, זאגט די גמרא אכהה אכהה קאמרינן, מען רעדט נישט, עס דארף נישט שטיין די ווארט מכה, מען רעדט פון די ענין, כאשר יתן מום באדם מיינט ער האט אים געשלאגן, מה אכהה אמירה בבהמה לתשלומין, אף אכהה אמירה באדם לתשלומין. פיין, איז אויב אזוי ווייס איך שוין אז איך לערן ארויס מכה אדם פון מכה בהמה, אזוי ווי מכה בהמה איז נישט דא קיין צד אז מען זאל מאכן א עכטע מום אין די מענטש, נאר ס'איז ישלמנה, די תורה זאגט ישלמנה מען זאל צאלן, אזוי אויך כאשר יתן מום באדם וואס דאס איז די נעקסטע פסוק, אז ווען איינער גיבט א מום פאר א צווייטן איז אויך ווען ס'שטייט כן יעשה לו מיינט מיט געלט ס'מיינט נישט physically. פרעגט די גמרא והכתיב ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת. אז איינער וואס שלאגט א צווייטן, איינער וואס הרג'עט א צווייטע מענטש, זאל מען הרג'נען. און מ'קען דארט נישט לערנען אז מ'רעדט דארט פון הרג'נען א מענטש, ווייל שטייט דארט, מיני קוק אריין, ביי מיך איז עס ז'. קוק אריין דארט, איין מינוט, ויקרא כ"ד י"ט, שטייט אזוי אין די פסוק, איין מינוט, איין מינוט, שטייט אזוי. מכה נפש בהמה ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת. מכה נפש בהמה ישלמנה נפש תחת נפש, ואיש כי ימום המיתה כאשר יעשה לו, שבע תחת שבע, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ימום כן ינתן לו. מכה בהמה ישלמנה, מכה אדם יומת. okay, זאגט די גמרא אז דא שטייט זאגט די גמרא, וואס איז די מעשה דא? איש כי יכה כל נפש אדם מות יומת, זאגט די גמרא, מ'רעדט פון ממון, יא דארט רעדט מען נישט פון, מ'רעדט דארט פון מאכן א עונש, מ'רעדט נישט דארט פון א מענטש וואס האט געהארגעט א צווייטן, מ'רעדט פון א מענטש וואס האט געמאכט א מום ביי א צווייטן. פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא מ'רעדט דארט בממון, פרעגט די גמרא מאי דבממון, אי אימא במיתה ממש, אפשר מיינט עס אז מ'זאל הרג'נען דעם מענטש וואס האט געשלאגן די אנדערע מענטש, גמרא לא סלקא דעתך, חדא דאיש כשלא מכה בהמה, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, ועוד דכתיב בתריה כאשר יתן מום באדם כן ינתן בו, שמע מינה ממון. אז שטייט ינתן בו מ'זאל געבן, געבן sound ווי מ'רעדט פון געלט, און ממילא רעדט מען פון ממון. על כל פנים, איז די גמרא האט אוועקגעשטעלט די פסוקים אז ס'איז שטא א פסוק וואס זאגט מכה בהמה ישלמנה, אז ווען איינער שלאגט א בהמה דארף ער צאלן פאר דעם, גלייך נאכדעם שטייט כאשר יתן מום באדם אז איינער וואס טוט איינער וואס מאכט א מום פאר א צווייטן איז כאשר עשה כן יעשה לו. שטעל איך צו די שלאגן צו די שלאגן, אזוי ווי די שלאגן פון די בהמה צאלט מען, אזוי אויך די שלאגן פון א מענטש צאלט מען, איי וואס מיינט עין תחת עין שן תחת שן? ס'מיינט אז די value פון עין צאלט מען פאר די אויגן, די value פון שן צאלט מען פאר די שן. זאגט די גמרא פיין, ס'איז א גוטע פסוק, איז מאי נפשך לומר, האסט דאך מיר געזאגט אז מ'קען מיך אפפרעגן. און וואס גייט מען אפפרעגן? זאגט די גמרא, מאי נפשך לומר, זאגט די גמרא, תו קא קשיא דתניא, מאי חזית דילפת ממכה בהמה, לילף ממכה אדם. פארוואס לערנסטו ארויס כאשר יתן מום באדם, זאגסטו אז מ'לערנט עס ארויס פון א מכה בהמה, פארוואס לערנסטו ארויס א מכה בהמה? אפאר פסוקים פריער שטייט אז א מכה מכה אדם יומת, דארט רעדט מען פון איינער וואס הרג'עט א צווייטע מענטש, גייט מען אים הרג'נען, און דארט טוט מען יא דאס וואס ער האט געטון צו די צווייטע מענטש. איז דא דא צוויי פסוקים, איינס וואס איינער הרג'עט א בהמה, און איינס איינער הרג'עט א מענטש. זאגסטו, אזוי ווי איינער הרג'עט א בהמה צאלט געלט, אזוי אויך איינער וואס שלאגט א מענטש צאלט געלט. פארוואס? זאג, אזוי ווי איינער הרג'עט א מענטש הרג'עט מען, אזוי אויך ווען איינער שלאגט א מענטש שלאגט מען אים. יא, דאס מאכט סאך מער sense. זאגט מרן ניין דאס איז נישט קיין קשיא, אבער דנין נזיקין מנזיקין ואין דנין נזיקין ממיתה, מ מ ס'מאכט מער sense צו לערנען נזיקין פון נזיקין און נישט לערנען נזיקין פון מיתה. okay, זאגט מרן אבער דנין אדם אדם ואין דנין אדם מבהמה. אה, למעשה מער מסתבר צו לערנען א אדם פון אדם און נישט לערנען א אדם פון א בהמה, אפילו די אדם פון אדם איז נזיקין פון מיתה, אבער סוף כל סוף זיי ביידע רעדן פון א מענטש, און דאס איז מער מסתבר, זאגט מרן ביסט גערעכט, וועגן דעם גייט מען טאקע נישט לערנען יענע לימוד, וועגן דעם זאגט מען וואס, היינו דקתני ממה נפשך לומר, הרי יאמר דאס כלום נפש לצריך, אשר ירשה למות, כי מות יומת, אז וואס, לנפש לצריך אתה לוקח כופר, אתה לוקח כופר דרשו משנים חוזרים, אז מען נעמט, אז פארקערט, וועגן דעם דארף די פסוק זאגן אז דווקא פאר ווען איינער הרג'עט א מענטש טאר מען נישט נעמען קיין כופר נפש, אבער ווען איינער damage ט א מענטש, ער איז אים מזיק, איז דעמאלטס ער injure ט אים, נעמט מען יא כופר נפש. זאג מיר ווייל עס איז כי כופר נפש רוצח למעוטי ראשי אברים הוא דאתא, מען לערנט ארויס פאר דעם למעוטי ראשי אברים אז מען מאכט נישט עין תחת עין שן תחת שן, הא מיבעי ליה דאמר רחמנא לא תעביד הא מיבעי ליה, האי מיבעי ליה, איין מינוט, האי מיבעי ליה דאמר רחמנא לא תעביד בה תרתי. לא תשכח מיניה ממון ותקטליה, מען דארף עס האבן פאר די רוצח אליין. יא meaning, וואס זאגט די תורה? די תורה זאגט, לא תקחו כופר לנפש רוצח, למות מות יומת, ער דארף שטארבן, זאלסט נישט נעמען קיין געלט פון אים. זאגט די גמרא, וואס טו איך מיט די פסוק? איך לערן ארויס פון דעם, okay, דא מעג מען נישט נעמען קיין געלט, דא מעג מען נעמען געלט ערגעץ אנדערש. די גמרא, איך דארף האבן די פסוק פאר די פאר די רוצח אליין, אז איך זאל נישט זאגן, okay, צאל א מיליאן דאלער, נאכדעם גייט מען דיך הרג'נען. איז דאס זאגט מען אז איינער וואס מען הרג'נט נעמט מען נישט קיין געלט פון. איז דאס דארף מען א פסוק. גמרא האי מכדי רשעותא נפקא. דאס האב איך א אנדערע פסוק, ווייל כ'לערן עס ארויס פון רשעה אחת אתה מחייב, אי אתה מחייב שתי רשעיות. מ'טוט איין איין מעשה מיט אים, איין רשעה גייט מען deal ן מיט אים, און דאס איז די גרעסערע, דאס מיינט אז מ'גייט אים הרג'נען. שתי רשעיות פאר די צוויי רשעות וואס ער האט געטון, meaning די געלט value און די עצם זאך, דאס טוט מען נישט, און ממילא האב איך די פסוק free מיך אויסצולערנען אז עין תחת עין קען מען יא נעמען כופר. זאג מיר ואכתי מיבעי ליה דאמר רחמנא לא תשכח ממון ותפטריה, ווייל נאך אלץ קען זיין אז אין הכי נמי דו גייסט שטיקער שתי רשויות, אבער זאלסט נעמען, קענסט נעמען געלט און אים פטר'ן, דארפסט דאך האבן די געלט לגופו של ענין דיך צו זאגן אז מען קען נאר מאכן א רשעה אחת, אבער וועלכע רשעה דארפסטו טון? מען דארף טון די פון הרג'נען און נישט די פון נעמען געלט. אם כן לכתוב רחמנא לא תקחו כופר לאשר הוא רשע למות, לנפש רוצח למה לי. איז בסדר, דער פסוק נאך אלץ קענסטו לערנען, דער פסוק דא וואס זאגט אז מען מעג נישט נעמען קיין געלט פאר א רוצח, קענסטו נעם ארויס די ווערטער לנפש רוצח, עס וועט ווייטער שטיין די זעלבע זאך אין די פסוק, לא תקחו כופר לאשר הוא רשע למות. איינער וואס מען איז מחיוב צו הרג'ענען על פי דין תורה טאר מען נישט נעמען פון אים קיין געלט. איז אויב פארוואס דארף שטיין לנפש רוצח? קא משמע לן איך וויל דיך זאגן דווקא שמע מינה לנפש רוצח יתר לוקח כופר אתה לוקח ולשם משלם חוזר. זאג נאך מאחר דכתיב לא תקחו לנפש רוצח אי אתה לוקח כופר אבל מאחר דכתיב לא תקחו כופר מכה מכה למה לי. יעצט האסט דאך למעשה א פסוק וואס דו האסט נישט אויף דעם קיין שום פירכא. די צווייטע פסוק איז דאך זיכער א בעסערע פסוק ווי די ערשטע פסוק. איז אויב אזוי פארוואס האט מען אנגעהויבן מיט די גאנצע זאך אז כ'האב בעצם א מכה מכה איז גזירה שווה, מכה בהמה מכה אדם א שווערע לימוד וועלכע פסוק איז נישט מדויק אינגאנצן. ואם נמשיך לומר האב איך א צווייטע פסוק. אויב די צווייטע פסוק איז אזוי גוט וואס מאכסטו משוגע מיט די ערשטע פסוק? פארוואס דארף מען האבן די מכה מכה גזירה שווה? אמרי אי מהאי אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די צווייטע פסוק הוה אמינא אז אי בעי אינו נסיב ואי בעי סיי מיט בעי אינו נסיב. קא משמע לן מבהמה מה מכה בהמה לתשלומין אף מכה אדם לתשלומין. זאגט די גמרא ווען כ'האב ווען נאר די פסוק לא תקחו כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות, וואס שטייט אין יענע פסוק? אז ביי א רוצח טאר מען נישט נעמען קיין כופר נפש. ווען מעג מען יא נעמען כופר נפש? ווען? ביי א עין תחת עין קענסטו יא נעמען כופר נפש. בסדר, דו מעגסט. דארט טארסטו נישט, דא מעגסטו יא. דו מוזט נישט אבער. דו קענסט יא מאכן עין תחת עין. כ'וואלט געוואלט מיינען האסט א option, האסטו צוויי פסוקים צוזאמען, האסט סיי דארט יענע בהמה, יענע פסוק ווי שטעלט צו עין תחת עין צו א בהמה, דיך צו זאגן אז ניין, דאס איז די option, אזוי ווי ביי א בהמה איז נישט דא קיין option, דו האסט בלינד געמאכט א בהמה גייט מען דיך יעצט בלינד מאכן, אפילו דו האסט געהארגעט א בהמה גייט מען דיך נישט בלינד מאכן אדער whatever טון, איז דארט איז נאר דא געלט, אזוי אויך דא איז נאר דא געלט, איי דא קען מען דא יענץ קען מען אפפרעגן, פיין, זעסטו דא אז דא אנדערע פסוק די תורה מגלה אז אז עס ארבעט אזוי, ממילא די ביידע פסוקים צוזאמען זאגן אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי מען מעג דאס טון איז אז אויב איינער מאכט בלינד איינעמ'ס אויג דארף ער צאלן די געלט און מען נעמט נישט קיין שום און מען טוט נישט קיין מעשה בפועל אויף אים.